бүләк алһаң ҡыуанаһың, әрләһәләр илайһың, ә КВНда ҡыуанаһың да, илайһың да, ҡушылып йырлайһың да. Киттек юмор иленә. КВН саф башҡортса тип юҡа ғына атылмай. Башҡорт теле көнөнә арнап студенттар туған телдә шаяртырға булған. Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филологияһы, шәрхиәт һәм журналистика факультеты бына инде 2нсе йыл ошо бәйгене студенттары араһында үткәрә. Без КВНда 2нсе тапҡыр ҡатнашабыҙ. 2нсе курста ҡатнашып беҙ 2нсе урын алғайныҡ. Дөбөр шатыр исемендә һәм бына быйыл да ҡатнашып, 7 ҡыҙ исеме менән 1нсе урынға сығырбыҙ тип өмөт итәбеҙ. Беҙ үҙебеҙгә 7 ҡыҙ тип исем алдыҡ бит, команда исеме, шуға күрә 7 ҡыҙ легенданан улар беҙгә прообраз булып торҙо. Һәм шуға ла беҙ үҙебеҙҙең образдарға инде милли элементтар өҫтәнек. Ысынлап та, шаяртыуҙар яҙыуы еңел эш түгел. Тик сәхнәлә торған студенттарҙы был бер ҙә туҡтатмай. Барыһы ла ныҡлап әҙерләнгән, ғәҙәти генә күренгән мәлдәрҙе лә көлкөгә әйләндереп, сәхнәләштерҙе улар. Кейемдәрен дә образға килтереп һайлағандар. Зилиә, беҙ беләбеҙ һине унда әле мәктәпте үткән, әле колледжды үткән, ҡыҙы диплом алғаның, ҡатыраңды тозоп беләбеҙ, бөгөн туй үткәрә кебек КВН. Быйыл 7 команда ярышҡа сыҡҡан. Ҡыҙыу барған бәйгенең төп еңеүселәре ауыл ҡыҙҙары командаһы. Ҡотлайбыҙ уларҙы. КВНға әҙерлек нисек үтте? Беҙҙең әҙерлек бер көндә төндә үтте тип әйтә алабыҙ. Беҙ 5 кеше ҡатнашабыҙ командала. Беҙ әҙерәк кенә малайҙарҙы көлдөртәбеҙ, уларҙы пародиялайбыҙ. Йәшлек ансамблен. Тамаша залы ла шымылтырманы. Алҡыштар менән һәр сығышты күмделәр. Плакаттарҙы төшөрөп ҡуйғандар улар. Гөрләп ултырҙылар. Сессия алдынан туйғансы көлөп ҡалыр кәрәк студенттарға. Унда шаярырға ваҡыт та булмаясаҡ. Саф башҡортса КВН шаулап гөрләп үтеп тә китте. Дуҫтар, әйҙәгеҙ сәхнәлә торған шаяндар һәм отҡорҙар кеүек дәртләнеп, көлөп кенә йәшәйек. Көлөү ғүмерҙе оҙонайта. Фатима Сунбулатова, Дан Рахимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.